ꯃꯌꯥꯝ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯦꯡꯕꯤꯔꯤꯕ ꯏꯝꯄꯦꯛ ꯅ꯭ꯌꯨꯁꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯄꯨꯡꯖꯥꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯕ ꯄꯥꯎꯁꯤꯡ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗ ꯄꯤꯖꯔꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ ꯑꯄꯨꯟꯕꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯀꯥꯏꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯄꯥꯟꯗꯝꯗ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯂꯤꯁꯤꯡ ꯀꯌꯥꯅ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯗꯨꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯀꯟꯕ ꯈꯣꯡꯆꯠ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯣꯀꯣꯃꯤꯅ ꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯈꯣꯡꯆꯠ ꯑꯁꯤ ꯏꯝꯐꯥꯜ ꯋꯦꯁꯀꯤ ꯊꯥꯡꯃꯩꯕꯟꯗ ꯂꯩꯕ ꯊꯥꯎ ꯒ꯭ꯔꯥꯎꯟꯗꯒꯤ ꯍꯧꯗꯨꯅ ꯈꯨꯃꯟ ꯂꯝꯄꯥꯛꯇ ꯂꯝꯊꯨꯡꯐꯝ ꯑꯣꯏꯈꯤ ꯈꯣꯡꯆꯠ ꯑꯁꯤꯗ CSOꯁꯤꯡꯒꯤ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕꯁꯤꯡ ꯃꯩꯔꯥ ꯄꯥꯏꯕꯤ ꯏꯃꯥ ꯏꯕꯦꯜ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟ ꯅꯍꯥꯔꯣꯜ ꯃꯍꯩꯔꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯐꯨꯔꯨꯞꯀꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯀꯌꯥꯅ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯈꯤ ꯊꯥꯎ ꯒ꯭ꯔꯥꯎꯟꯗꯒꯤ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯈꯣꯡꯆꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯋꯥꯡꯈꯩ ACꯒꯤ MLA ꯊꯥꯡꯖꯝ ꯑꯔꯨꯟ ꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯀꯩꯁꯥꯝꯊꯣꯡ ACꯒꯤ MLA ꯅꯤꯁꯤꯀꯥꯟ ꯁꯥꯄꯝ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯈꯤ ꯈꯣꯡꯆꯠ ꯑꯗꯨ ꯅꯥꯒꯥꯃꯄꯥꯜ ꯂꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ BT ꯔꯣꯗ ꯐꯥꯎꯔꯒ ꯀꯪꯂꯥ ꯋꯦꯁꯇꯔꯟ ꯒꯦꯠ ꯃꯃꯥꯡꯗꯒꯤ ꯈꯣꯌꯥꯊꯣꯡ ꯇ꯭ꯔꯥꯐꯤꯛ ꯄꯣꯏꯟꯠ ꯇꯝꯅ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯅꯣꯔꯠ AOCꯗꯒꯤ ꯈꯨꯃꯟ ꯂꯝꯄꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯂꯝꯊꯨꯡꯐꯝ ꯑꯣꯏꯈꯤ ꯈꯣꯡꯆꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯈꯤꯕꯁꯤꯡꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯔꯛꯄꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯏꯟꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ ꯑꯄꯨꯟꯕꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯀꯥꯏꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯃꯈꯜ ꯑꯃꯠꯇꯒꯤ ꯇꯣꯈꯥꯏꯕ ꯂꯩꯉꯥꯛꯂꯣꯟ ꯑꯃ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯀꯨꯀꯤ ꯅꯥꯔꯀꯣ ꯇꯦꯔꯣꯔꯤꯁꯁꯤꯡ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗꯒꯤ ꯃꯔꯨ ꯐꯪꯅ ꯃꯨꯊꯠꯀꯗꯕꯅꯤ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥ ꯂꯩꯉꯥꯛꯀ ꯀꯨꯀꯤ ꯇꯦꯔꯣꯔꯤꯁꯁꯤꯡꯒ ꯁꯁꯄꯦꯟꯁꯟ ꯑꯣꯐ ꯑꯣꯄꯔꯦꯁꯟ ꯇꯧꯅꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥ ꯂꯩꯉꯥꯛꯅ ꯗꯤꯚꯥꯏꯠ ꯑꯦꯟ ꯔꯨꯜ ꯄꯣꯂꯤꯁꯤ ꯇꯧ ꯂꯦꯞꯄꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤꯡ ꯐꯣꯡꯗꯣꯔꯛꯈꯤ ꯈꯣꯡꯆꯠ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯇꯨꯡꯗ ꯂꯝꯊꯨꯡꯐꯝ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯈꯨꯃꯟ ꯂꯝꯄꯥꯛꯇ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯤꯐꯝ ꯑꯃꯁꯨ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯂꯩꯔꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯀꯌꯥ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯐꯤꯚꯝꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯂꯤ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯤꯐꯝ ꯂꯣꯏꯔꯛꯄꯗ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯀꯟꯅꯕꯒꯤ ꯋꯥꯔꯦꯞꯁꯨ ꯂꯧꯒꯅꯤ Manipur si kaiba yade haibuduni Manipur kaibada aikoisu yawi aikoigisu sarukni elahumi ama oina kaiba yaroi haibuduni aikoisu chapchaba masigi pandamgi matungina chatkani haibuduni ngasi Manipur thuaina silbise masi yaroi haibadu aikoigi apunmugi saktam Manipurgi Chingtam gi oiba ko yelong gi oiba dong lo saktam che thugai chungya yaro haibagi adong lo santi gi khongchani lala se khoi mai bak thaba yaroi mitai furup pu mokhin manghan ma yaroi MLA yakhai asina asung lo Manipur se thugai ba yaroi haibase leiriba pangal lo do leiriba shakti do sijin nagadabne haibagi pandam madu da ai khoi wakat chagani chahi ma helaba mathak sida makhoina kanai kano da lepke haibadu khange aduga ngasi akhoi gi state ki power kaidobagi damak to moina phajalaga thami bano haibadu gi masigi question amasu akhoi center da hangdaningi aduga India laingak ki longnam sason Manipur laingak na Manipur ki mara pai bi ima na kanglai ima sing isa sing na sugya ya ningre aduga ama song Manipur da ki NRC sima athuba matam da sana hanbiu Manipur da ha gi phibam kari oidi education system adigi senbet loan loina fail oira bani mipum khudimak hingiba punsi haibase santi leba tangdu leita ba punsi edu phangdre